МухӀаммад ГӀариф афанди къаддасаллагьу сиррагьу, гъосул заманаялъ дов ХӀасан устарги ккун араб, цинги рухӀаниял абун, дол чагӀазда цӀаралги ахӀулеб, дол диниял чагӀазда аскӀове къазе гӀадамалги хӀинкъулеб мехалъ къахӀи вукӀарав цо пуланав чияс, цинги гьев МухӀаммад ГӀарифасул яц нахъе йитӀуниго рухӀанияв абилила хӀинкъун. Цинги цо пуланаб къоялъ дов чиясде, гъо яц нахъе йитӀарав чиясде къо ккараб мехалъ, МухӀаммад ГӀарифас кӀудияб лъикӀлъи гьабун хӀажат тӀуман буго дов чиясул. Гьеб мехалъ абун буго бакълъа кӀудияс, рахӀимагьуллагь, СагӀаду-хӀажияс МухӀаммад ЦагӀуста, дуда кӀвараб кина гьадигӀан кӀудиялъун бугеб хӀалихьалъи дуда аскӀов гьабурав чиясе гьадинаб гьаб жо гьабизе, лъикӀлъи гьабизе? Гьеб мехалъ абун буго МухӀаммад ГӀарифас, цоги кӀигоги бихьараб квешлъиялдалъун дица гьудулзабазулго гьоркьоблъи биххуларила абун. Цинги гьединаб макъамалде нилъ рачуна тӀарикъаталъул аврадаз. Цинги тӀарикъаталъул аврадаз нилъее цинги чияр зарал бачиги, чидае квешлъи гьабунгутӀиги, цинги гьоркьоблъи цӀуниги, лъади-росазда гьоркьобги, гӀагарлъиялда гьоркьобги, гӀагара-божаразда гьоркьобги, исламалъул шаригӀаталъул ахӀкамазда гьоркьобги, нилъеца букӀине кколелъун бугеб шаригӀаталъул хӀукму бачӀараб мехалъ жиндиго гӀакълуялъул хӀукму нахъе босунгутӀи, гьеле гьеб жо буго нилъеца устарас тӀадкъаралъунги вирдал рукӀине кколеб къайдалъ гьабунгутӀиялъул хӀасил, натижат буго гьеб жо. Цинги нилъ устарасухъе уна баракаталъе, устарасухъе аралъунги вирдал нилъеца кин гьарулел, кин гъолъул мухӀканлъи гьабулел, тӀубан гьарулищ гъол, цинги бихьизабураб гӀужалда гьарулищ гъол, бихьизабуралъун ругел адабал цӀунун гьарулищ гъол, цинги ялъмани нилъеца къватӀазда унагойищ гъол гьарулел, ялъмани цинги телевизоралъ балагьунищ гьарулел, ялъмани цинги доб телефоналдаги, ватсапалдаги, интернеталдаги, планшеталдаги жани раккарилагойищ гьабулел, пикри гьабе. Гьеб жо цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абун буго, дун нужехъе витӀун вуго дица нужее берцинал тӀабигӀатал камил гьаризейилан.